Sa gudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Nelson nga Napoluan, nabayagan adimmaga. Dear Manong Nemi, numanan makitak Manong Nemi nga damay sang Facebook account nga ag-message ag-chat-chat iti messenger ti cellphone ko. Nga mamok na saan ko a friend. Agbagbaganan to'y nasong batak puno i-delete ko. Pinatas ko ang binasa Manong Nemi. Si kakadi tay asawa ni Rowena. Katuin, Rowena tinagan ti asawa Manong Nemi. So na lang tawan dito'y balaita. Sabado, kat nagkakuyog damanin ka na kiti ka-opisinaan na mahilig da ti outings di gito. Ilinto ta, kaduwak na kiti anak mi Manong Nemi dito'y balay. Nalpas itayan nga nagdigos da, tsaka mo, gadget manin ti kuting-tingin da. Ay, adun na kiti ubing pailangan talagang mahilig dan ka nagiti cellphone. Nonyak kami dito cellphone. Masara ka maamin dito yun. Naruna ka nagiti ubing, no, adara kita'y magustuhan ng ayaman. Doon na gini anak may Manong Nemi ni June ka ni Lily. Almost 10 years kami nagdandan na iti asawak Manong. Dito'y kami ginagama mo, ket dito'y kami met nga agtrab-trabaho. Inarem ko, kabutabat-patag ko, inaramin ko ti amin nga nangalukoy ti riknana. Kalbasan na inaklon na, kalbasan di makatawin, at arunong ko nagasawatan. Nakaipalagdar kami ti gagangay balay, good for 4 to 5 member of the family. So nadududwa lang tanak mi Manong, kaumanayin, basta ada lalaki, ada may isang babae. Nagdakil ti sweldo kimi isuna lang ta. Ada do nga amang nga ti kwartak, masweldo iti mausar. Pang personal na laing, di kiti sweldo na Manong. Yaka mo, ada ugali ti asawak nga mahilig, nga gumatang gari kita, kayat na agatagan, oray no, nakadadupay lang nga hananousar nga arwatan na. Kayat na nga asawan, gastador ti asawa. Kinitak manen Manong Nemi ti text message. Inulit na lang. Kahit ko mga mamuan, no, sikat ti asawa ni Rowena. Ngamin, ado iti message mi ken kuana, iti cellphone na, ngam kasla di na kayat nga basaen. Saan nang i-read. Panasag man lang na sumbatan, awan nags na kunak. Wen, siyak ti asawa ni Rowena. Dikit kas na asawan, sinong bata kon, gayam na kon iti messenger. Nagring tungaw-tawagan kandagos. Audio call pa laing Manong. Sinong batak? Hello? Hello? Bayaw? Sino ka nila ito? Kas magkita mi ti profile ko. Siyak ni Emma? Manangan ni Rowena? Tiyan mo kit awan ti kapamilya ni Rowena. Iwadda ka magkayam nga manang na. Kabsat ko mismo. 5 nga kakabsat. Ni Rowena tinaudi. 3 nga lalaki nga inauna sa siya ka ni Rowena. Awan ti kastang istorya ni Rowena manang. Manang ko nakataag kasadar kam ka ni Rowena. Aga managta pinansin mo, inkaso mo. Ken sinong batang ti sarudsud ko.
Ti amo ket awan ti kapamilya na eh. Awan naganak kang kuana, awan kakabsat na, awan kakabagyan na. Data ti istorya na. Adda kam ditoy. Ilocos. Ket adda kam dito Pangasinan. Uwan. Ano nga itama ng awang ka din ni Rowena. Balog ti asawak. Takam lang ka iti ubing kadwa dito balay. Sabado ita so nga awan trabaho ti opisina. Awan trabaho mati asawak ang mahilig na balong. Pakibagan to langin. Aya? Na timawag at manang mong Emma, timawag ko na. Ngamin, isunalaing ng ti awawagan ti amami. Ana? Nilangin Rowena ti awawagan ni tatang. Awawagan na nga. Isulaangin ti saan na pa'y nakita. Kada kami nga kakapsat. Isulaangin tururayan na. Tapno. Aginanan. Tapno. Ipulang nanti bulod na bihag iti Diyos. Gusto kaya. Bayaman ang tawagak. Baka mo keng kuha natin amin. Alaman nga ron. Nelson, thank you. Nagkuratrat timuging kumano. Nagayang palimid ti asawak mano. Sa kapulong nga taon, nagdandan na kami. Duwang katawan nga nanubiak sa kam nag-asawa. Di ka 12 years. Inidamagi kang kuha na nga talaga no, taga-ano, no, tutiyos to nga address na, nakayanakan na. Ibaga na nga dito'y Pangasinan. Nadamagig no, asino dagit naganak kang kuha na, tayo di agkasar kami kahit awan, tinangitakder kang kuha na. Nang kita kamlaang maglat kabagyak nga kasla nangabay kang kuha na. Tinawagak manong. Nakabaybayan, di na sungbatan. Rowena, sungbatan mo na. Rowena. Gusto naklag mo yung amok na saan nakamangig. Rowena, sungbatan. Alaging kasi nung bata na matlaing. Hey, sweetheart, enjoy kami dito eh. Umbalik ka din kasalita ka? Ngayon ka sasalita na ko. Medyo madayo ka dakit na rigor. Ana? Di ka unay mangyag, umadayo ka dito ayam mo. Ano kami tibagamay magam doon na makaawid ako. Importante na ito, Rowena, please. Umadayo ka tapno, makapagsalita ta ka na imbag. Nagtungpal matmano. Mangig na kon? Lawag na mangig ka. Ano kami ito? Importante. Ada ka sa napasamag dito? Awan. Okay kami kada kita nagta. Nakarota, ano pa nga tumawag ka? Naman pala nga tumawag ka. Dati-dati hanak tawagan, no? Daka rin iti barkada. Lumadaman ti pa nag-enjoy me. Adakadang enjoy. Ada mga awag kang ka. Ada agur-ure kang ka. Sino agur-ure kang naktida? Ada agur-ure kang ka sa Ilocos. Awan amumuk sa Ilocos. Timawag kaniyak ni Manang Emma. Manangem. Limaki nga kakabsat. Talo nga lalaki dagit ininaw na. Dududwa kay la babae. Kasi katiburde. Ket. Si kakanulahin ti ururahin ni tatang mo. Nabayagan nga dimmaga. Sino? Ti magbagam nga tatang ko. Hindi pa ilang nga dimmaga.
Kahit mo asawin, ibilang mo nga natayan ti amam. So nga ron, nabayagan nga dimaga. Sa mo ibaga nga, siyak lang yung ti awagan na. Ano yun, multo? Seryoso na ito, Rowena. Ama, may panggap iti ama. Mabaling ka di, Nelson, nga saan mong ipapilit. Nabayagan nga di magati amak. Sige. Mabay. Kinansel na naman. Ano ti klase ng anak, dito nga anak. Sino nga itati agsaso ti pudno? Ni Manang Emma, muna ti asawa. Anak ko matipambara ni Manang Emma ng mga ibaga nga. Isulaing ti awan. Nga iso ti awagan ti amada. Nga isulaing ti rurahin na. Di namat kahit nga nugutin. Manong naimi ni Manang Emma ti tinawagak. Hello? Hello, Nelson? Hello, Manang. Nakasalitam ka din ni Rowena? Natawagak. Di naman kahit nga nugutin. Nabayagan nga dimaga ti amak ko nana. Ano tusto, Manang? Ano tusto? Siyak tusto. Ano to digdi kahapsat ko? Digdi manong mi kani Rowena. Irin ko kadakwada ti cellphone ko. Iso dati makisalita kang ka, Nelson. Tapno mamati ka. Hello, bayaw. Ringin na ito siyak ti nauna kadakwada nga kada kaming kakapsat. Ay, sige, Manong, bayaw. Da kami kumantipat siyem. Siyak ti nauna. Anda kam amin dito Ilocos. Saan ka mga matayo? Sabali-sabali lang nga ili. Tinakay kamangan mi. Anda kam amin dito ita. Da kaming opat nga kakabsat. Agraman na kita anak mi. Kaya na kita asawa mi. Anda kam dito family house mi. Ororay mi lang nga. Mauyusan ti bihag ti anges ni tatang mi. Nabayagan nga naidalit. Nabayagan nga ororayin na ti burdek mi. Ti Rowena. Ti asawam. Katumay kayo dito Tapno, makasalita pa ni tatang ni Rowena. Sakbay nga magsata ni ti hanges. Ken, makapagpakawan ni tatang ken ko na. Makapagpakawan ko na, Manong. Wen, siyempre ada basol ni tatang yung ken ko na. Gada tatiga po na nuhapin nga. Nagtalaw. Ano ti basol na? Ano ti basol ni tatangyo? Iti asawak. Iti agbalasitang. Iso ti magustuhan ni tatang nga. Kasasalita. Kaayayam. Nga dimihan mo nga. Nga kasta nga, makainom ni tatang mi. No, masobra na tuminom. Kasla, saan na nga ibilang anak na ni Rowena? Tapno nalawag ti amin. Nagpanggapan idi ni tatang rin na mas ramisen ti kabsat mi. Kasta kayam.
Nga dati di ka po na nuwapin nga. Nagtalaw iso na. Kasi ano nga mo nyo? Nga nagpagapan na nga rin naman. Ramsen, tiburudak yun. Nimilatatang nangibaga tipod no. Nadami na gidigundawin nga sobra na tuminom ti amami. Nagagat ti amami. So nalang ta talaga ang muna tuminom. Datay paghinanaan na, pangikat ti bambanog ko na. Pagpaimas ti malangan, pagpaimas ti turog. Nadami na gidigundawi nga awan kami di balay. Ada kami di trabaho. Kada idim pamilya mi. Da kami iniinaw na. Hanggang isiso dalangin. Kini Emma. Ni manang nga Emma. Tinabati. Idisidong ni tatan. Awaman ti madi nga panggap na idi kini Emma. Ni Roy na nga talaga ti Islam. Kursunada na nga taang. Ngano kasta nga masobrahan ng tuminom. Malipatan nan nga anak na ni Rowena. Basta na may gaman na ti barukon ni Rowena ka no. Nga mabisito na. Maprusan na. Dandani. Saan lang nga nagbaliki. Gabutag gulagulmet. Nga agikis. Nga agkadkadmet ni Rowena. Naging ka, nga dandani na talaga. Yung pagtalimaban ni Rowena, kat nakauksot. Kahit nasa man na nakalibas. Naging ka naman milangan nga awanin ni Rowena. Saan min nga mapaawid? Saan min na makontak ni Rowena? Naging galito nga napagpudnomin ni tatang. Nga basol na ti amin. Pati na kami kat kinagurami ni tatang mi. Natiklase na nga ama. Apeng panggap na mulsyaen ti burudek nga kabsat mi. Naging ka nagsawa maten ni Emma. Ay so dayta iti asawa na ken ti anak dat kadenden na ni tatang. Ti asawa na nga ti inayo. Nabayagan nga na tayo. Dahil siguro iti pakailiwan mo ti amami. Ta dinamatan kaya tinagasawa kalpasan nga nabalo. Ngay di buwalas sitang ni Rowena. Kasla nagtrip-tripan na nga tanang. Kasla kasya ti pamati mi. Dati amo mi, di ka talaga natalgad. Di ka sasaad, di ka tituwa babae kapsat mi, ti sidong ni tatang. Ngayon kasi di matgayan teraramidan ti amami kini Rowena. Ay ka nga, nagpukaw, nga di min amot no sa dinutehan na. Saan nga nagbalagi ni tatang mi, itinaga sa panggap na, gabutakas tamang timbagana. Sika siguro ng team mo na nga boyfriend na. Virgin nga tinagikuak ni Rowena. Pinag-asawa kami. Di kahit nasawan, talaga nga siya nga nagbalagi ti amami. Mabaling nga naprusan na, naigaman na. Ngamsan na nga rin nagrak, ti kinabirahan na. Talaga kinagura mo ti tatang. Naging ka na idalitin ti sakit ni tatang. Gabuti ba nagbarbartek na? Gabuti sagsagabahin naman, iti pa nakapukaw. Ti burdek nga putot na. Gabuti sidsidiren ti bukod na konsensya. Ti kasi nga inaramid na. Ala, amala ti ama? Ure no kinagurami ti kasi nga pa nagpukaw ni Rowena nagapumit lang keng kuha na. May di maidalit. Ni Emma, timang tawag ka na kami. Manong, mayo sarungkaran ni tatang. Mapamit umay mo sarungkaran. Aging ka na.
Ako na ka na kami. Saan nyo kanipay ka na sa pulan? Tinaudi akap sa tiyo. Ayat ko tinumawat ti pamakawan kan kuhana. Pangasiyo ta sa pulan nyo. Nasara kami ti account na. Ti kadong account na iti Facebook. Ada active. Ni Emma ti chat kan kuha na saan nang isisin. Idildilit na. Natanggan ti puso tinaudi hakapsat mi. Ngam di mo kini mabalaw no. Tumukno man sa dilangit. Iti gura na kinitatan. Kapatigas di nga aramid ti amami. Ngam ada nga tamad dalan ti panagpakawan. No ipangag na nakid di. Kanikan na ti gundaway ti amami. Pangasi man bayaw. Alukuyo man lang trignat ni Rowena. Pangasim. Na minsan ko nang ginawagan kinimbagak ti amin. Manong, ngem ko na nga nabayagan nga dimangga ti amana. Imbilang nan nga natay. Kapag tinalaos nga kura. Kaya mapo ni ti barukong na. Kapag tigas di nga aramid ti amami. Ngem padasem man, bayaw. Nga palok nangan ti puso na. Barbaring no. Maalukoy mo kat agbakasyon kay dito Ilocos. Tap na makapagsalitan. Datatang kay di Rowena. Manong nemi inuray ko nga nagawid ti asawa. Ngam gamot rikna na tinabannog. Pinalabos ko lang deta. Aging gadimteng ti bigat. Rowena. Di ba hindi makibisa? Sige. Hindi makibisa ka rin kitubing. Kala ito nga bigat ti Domingo. Mabaling ka nga. Nuwag kararakan to kadagpakawang kay na Apo Diyos. Mabaling ka nga iramam mo. Ngay pakawan. Ti basol mo. Anang laksid. Ti amam. E din to si bibiyag pailain. Mabaling ka Nelson, nga saan nga dahi ti pagsalitaan da. Noon niya man tinamamuam. No adaman kontak mo kadagiti ada di Ilocos. Sa among ikas kaso ida. Nakasaritak ni manang mong Emma. Kalbasan na inded na ti cellphone na ni Manong Rino ti naunayo. Ni Manong Rino tinangilawlawag ti amin. Ano tinilawlawag na? Noan niya ti basol ti amam. Awan ti amak. Kapata para kanya kadimagan. Nabayagan nga dimagan. Si bibiyag. Nga magangabitan kan patay. Nabayagan nga natay ko nakmet. Nabayagan nga dimaga. Ano gutom ko matikinapod no Rowena? Seknan ti ama reto. Alam mo, nakabasol kang ka ni tatang mo. Nga magbabawin. Nabayagan nga na idalit. Kasi kalangin ti ururayan na. Sakbay nga magsatanan ti angas. Pangasim. Hindi magkibisa mo no saan. Awang ka dalanan ti panagpakpakasikan ka. Tawagak ni Manang Emma, tagsalita kayo. Tayo sudat ng mga luki tiriknam. Uno saan ka, ikarigatan da nga, makapagsalita kayo nga, gama. Awan di pagtungpalan da ito Nelson. No may panggap tubay lang na ito, ti pagsalitaan ta. Isang timulangan. Kaputa awan,
ti maibag nga pamakawan nga maibagay iti dayjay nga lakay. Yung saan nga nagbalegi? Agyaman ka ti saan nga nagbalegi? Kasano na nagbalegi? Narakrak ko man ti masakbayak. Di mula mo, Nelson. Nukasano ti ado nga rigat ko. Di pa nagkatang-katang ko. Nagtalawak sa jay takayat ko nga adaywan ti demonyo. Abing amin nga saan ka nagkamang kadigri kapsat mo. Patidigri kapsat ko, saan da nga mamati. No, di ibaga kadakwada nga dadaka sa pagpagapin ni tatang kanyak, saan da nga mamati. Kahit ko tagyan ti maisa kadakwada nga santak nga awatan. Nagsubli ka tayo ni tatang. Sikat ti mga sikasuntok yung kuwana into naglakay. Gabuta sikat burdek ko nada. Kasano nga rin nagpepeso na ita? Nagtali na edak sa jay, kat no agasawan di manang Emma, sumina, kat mabati akton. Hindi agbaligin. Kasaring na, asawa enak, tibukod ko nga ama. Kasano nagbaligin, nagsikugak aganakak. Di na kami tagasawa. Saan ka di nga nasa isyad nga naramid ko ti pimanaw, ti madayo, ngaliklikak ti demonyo, ngam ti agbalegi? Tunggal, agbisinat, kumarkaro ti kurak kang kwana. Handa may di gundaway nga maturugak ti itilaglang-alang. Himbag, tada na asing nga bakit nga nakalakan niya. Himbag kang kuha ti problema. Na asyan. Nagtali na edak iti nana kat iso itinang biyag kanyak, iso tinang paadal kanyak, gaging ka nagraduarak ti high school. Kaya nagraduarak ti college. Hindi agyaman ka dadamid la tao nga ng tulong kang ka. Huwain, ngam kang kanahin nga agar-ari dito barukong ko. Tigurak iti amak. Pero huwain na, pas is pas. Huwain, tinalpas kat nalpas. Nga madadag iti gundaway, nga agbati-batak, agbangungutak. Nga kampay ini, kat madamanak nga mulmul si tiyaan ti amak. At nagiti gundaway, nga, haanak makaangas, tapilandagan nak, tinakas nga ama. Uray ka nagiti, tagtagainap ko, agbalin nga bangungot kan batibat. Mapaspasamak namin kang ganeta. Gaputa, inpenpen mo iti barukong mo tiguran. Ngam orin no hangag pakawan kang ka ti amam nga si sasango no kunam ko mga tatang si papakawala kun kang ka. No kunam ko makit lumag-an ti barukong mo. Uno saan, inkalaga kumukuma tinapan sa Ilocos ket kinumustam ida. Digit kakabsat mo nang runa kini tatang mo. Nalbasan, ngayon bilang ko nga nabayagan nga dimaga, ti amak. So ngawan tinaskan nga subliak sa Ilocos. Di mo ka di kabailan, nga pastrikan manen, di ta puso, di tatang mo. Ikadamon ti anyaman nga, agar-ari nga guram, iti barukong mo tapno, adadalan ni ayat, nga sumrek iti pusong para iti amam. Agbabawin, mismo nga nagiti kakabsat mo ng ibaga, ni malatatang yotin nagkumpable, ng istorya. Kadagiti kakabsat mo, noan niya tirason no apeng nga bigla ka nga nagpukaw.
nga naamiris na nga nakalabindot tinaramid na. Tano saan na kumang inaramid ti kasya? Saan ka kumang imadayo? Adda ka kumalata iti sidong na kaya hindi kapsat yun. Nareta ti gapunan no hapi ka no nga gabutasan na ka na mapasangpet. Gabutawan ti pakakuntakan na ken ka. Intultuloy na ti minom. Naging ka nagsakit. Naidalitan ng sakit. Kahit si kalayangan ti awawagan na. Kayat mo ka di nga matay ti amam nga di ka makapagsalita. Si Gamilat nagkunaroy na nga ada di gundaway nga mabatibat ka, ada di gundaway nga mabangungot ka, nga kaslapan pandagan na ka ti amam nga saan ka makaanges. Ti kahit asawon day ta, adat may isa nga tao nga agururay ti panagsublim. Tapno, may bagana ti panagpakawan na. Kanasken nga pakawanim. Tunupod no nga dimagan ti amam, nabayagan nga dimagan ti amam. Kasanupay nga makapagpinakawang kayo. Kasanupay nga makapagsalita kayo. Kasanupay nga, di kan kahit nga sawon nga awan ti patingga ti panakabangungot mo, panakabatibat mo. Hintayin makimisa. Sige. Ngayon may pagpakahasik kang karaway na. Iti mismo nga ba nagkararag mo? Ikarim iti Diyos nga si papakawan kan kay nitatang mo. Kaya dito no Lunes, mga ipailta ti bakasyon ta. Mabantay ka bakasyon in Ilocos. Dalawag ka di? Di ka di manigatan. Di bakbaklayem. Di ka di madagsanan. Gaputi babantot ti barukong mo. Nakasaksakit ngamin nga lagi pa yung tinapalabas. Lipate mong tinapalabas. Ti agdama, tinaskan ita, kan di masakbayan. Nga ti agdama, agur-uri ni tatang mo. Si kalaengan, iti awawagan na. Nabang kami si Muknal naman pinaladaw kami manong tamadama itintimisa. Numanin talyawag ti asawak manong naimi nakapaspas nek ti panagkarkararag na. Nga wari lang masipsiputak ngagtedted digiti luwana. Sa bagay manong naimi hanga sinsinan ti sinagaba na. Nang runa no manong abulan, manong atawan, hindi nga katang-katang. Mabisbisinan. Aging nga damay sa bakit. Nga nangalan kang kuwana. Sambit lang binabayan na po Diyos. Aging nga nakapagturpos. Idagobran. Nagtrabawak batin. Sumatin ti panagsabat ti dalan. Naibaga na kanyak manong naimi nga siyak pelan ti inayat na. Kat mabuting idi aramidek nga mamagsakit kang kwan. Naibaga na idi kanyak manong malagip ko. Nga da impanin na arik na iti barukong na. Kat numasaktan ang mga no. Isuko ng tibihag na. Kaya nangasawan, di na kayatin ti masaktan. Di na ibaga, no, anyat, imuna nga nakasaktan na. Dahil di salud-sudag na sa dinun, ayan ti pamilya na awanin. Nabayagin nga dimaga. Dagi di ka pamilya ko na. Diyak batin natin, nung tuntun, no, sa dino talaga, tiyan, di ka pamilya na.
aging gadim tengen da. Nga nakontak na ni manang ng Emma. Gayam ket adda sagsagabaen ti asawak asakit tinakam iti amana. Gabuti kasjay. Ngamin namin adu na nga nagpanggapan nga ramsen. Gabo iti adu nga rigat na. Tano saan ko mga nga kasjay tinaramin ti amana. No nagbaling ko mga nasiyat ti amana. Ada ko mga nasiyat isuna ti sidong ti amana. Na saan nga nagtaltalaw, saan nga na imay nakigasang-gasat. Manong Nemi, hindi makaawid kami nito'y balay. Kumusta ka? Mait ka din direknam? Tawagak ni manang mo. Agur oray da. Noan na't resulta ti amin. Oh, nagring ti cellphone ko. Ni manang mo nga Emma. Tinawagak ni Ma'am Lilia. Sino? Ni Ma'am Lilia? The assistant manager. Pwede pang umisinahat. Ngayon sulayan ti mga makamutong ag-explain kini sir. Ay, nakit mo sawan. Saan tayo nga orahin pa iti Lunes? Saan tayo nga sumbrek to bisina itong Lunes? Lumabalin na ko agbiyahe tayo tan. Nito rabi. Abimbita sa parang biyahe. Mabalin tayo ng sinublat nga ag-drive. Natakot sa akong dramatan tayo. Nalawlawa. Awari, suwag mo na nga gamit tayo. Iti mailugan. Siya kakin siya kinisango. Dagiti magduangan nagta. Itada iti likod. Sige. Tawag agmat nga rin din busmi. Agpakadag. Amo ka mawatan na. Ilawlawag ko keng kuha na nga emergency. Agnangabit kan patay. Tinasken nga. Sambutan mi. Ija ilokos ko na to. Kasta nga ron, tinapasamak manong Nemi numan nagring di cellphone ko. Jakpay na sungbatan. Iti sungbatan. Hello manang. Kumusta? Nakapagsalita kay ka din, nga gasawa. Manang, agbiyahe kami itong rabi. Umay ka dito, Ilocos? When? Nalokoy kong tasawak. Jesus ko, gaman kami. Alawen. Dahil natin magkakanig ni kapsat ko. Mabaling ka din nga kasalita ka mismo isuna. Mabaling manang. Mabitlahin. Ni speaker ko manong. Ni manang mong Emma. Hello? Rowena. Rowena, ading ko. Abeng sang sangit ka manang. Nagsatan ka din ti anges. Ti dakas nga ma. Ading ko. Nabayagan ng agpagpakawan. Agbababawin tatang. Kaya di lahing bulan nga sanda ka mapasangpet. Nagkumpisar ni tatang ka na kami nga kakabsat mo. Inanugot na ti dakas nga panggap na kang ka. Rinugyan namat idin dagbababawi. Imbilin na nga sa pulan ta ka. Sinapsapul ta ka. Sinapsapul ta ka. Nasa bulan mi ti account mo. E di adan cellphone. Saan ka ba't nga mangigas kaso? Imagine. Mano nga tawanan? When? Adun nga tawen.
Gaputa. Liplipas idi. Apag serra idi ti klase. Para third year high school ko man. Hindi masansan nga pagpanakit dakas. Tidakas nga ama. Impulpulong kumat kada kayo idihan. Yung sandak ng kaskaso. Ang narunag kang kalayon ka idi nga awan manang. Ang siya klayang timabatbati iti sidong ni tatang. Nga kasta nga makainuman. Kasta nga nabarteken. Kasla sa balin di pangibilangan na kanyak. Oret sanga nagbalay kiyatin ko. Ag nangabitan kan patahin ni tatang. Baring no, maabutan nyo pa nga si bibiyag. Baka man makadanon kayo dito Ilocos. Pada sa mga salita ni tatang. Iyasadag ko, dati cellphone, itilapahayag na. Oreta na kay speaker. Tatang. Iti yung to ti cellphone. Ada ni Rowena. Rowena. Anak. Kaya't ka makita. Kaya't ko mismo. Baga. Ilalaw sa panagbabawi. Pagkawarin na kanak. Si Kalaing ang tururayin. Tatang. Umayakon. Umay kami tatang. Urayan na. Urayan na kami. Nagbiyahe kami manunay mi maturog ka. Dasyak pa lang tumunang drive. Sana ka makaturog. May karigata. Sa subalatan na to. Dasyak tumunang maturog. Sige. Sana tayo mabayan na po, Diyos. Makadanon tayo nga si kakaradkad. Iti ayan ni tatang. Hindi makadanon kami manong nami dineretso ni Rowena. Iti ayan ti amana. Ganison manong nami ti munangin marakop. Nagbaling kami asaksi siyak. Dagiti kakapsat na. Dagiti abirat ko. Dagiti apu ko ni tatang. No kasano, iti panagin inarakop dagiti agama. Nga ulit-ulitin ni tatang na manunemi iti do dawat iti pamakawan. Ulit-ulitan mat manunemi ni Rowena ng imbaga nga si papakawanin ni Suna. Nagpakpakawan mit isuna, iti pananggura na iti amana, nga saan ko mga rumbeng nga gurain na. Nga saan na ko mga pinagpaot, nga inoray na kuma, inandangan na kuma at itawag na gini kakabsat na tapno maamuan na ngagbababawi ni tatang. Edi mismo manong naming nga saklot ni Rowena ang nagpakadan tilakay pinalubusan mo't tendikit anak na. Edi mismo nga saklot ti anak nga buridik nga nangibilang iti ama na nga nabayagan nga dimaga. Dito'y nga nagsatan iti angas di may salakay. Nagdadanggay dagiti ibit dong aw. Gabot ay pupusayan ipapanawen
ti maysa nga ama, ti maysa nga lulo. Ngem ko nami, saan nga rumbeng agsangit tayo. Tagin inanan ni tatang. Nalpasan ti misyon na dito lubong. Nalpasan ti panagrigrigat na, apan nakasdusan na, gabot ti madingay naramid na. Kat padyan mi, nga si papakawan mo ti Diyos kan kuana. Inuray mi manunay mi anay itabon ti bangkay tilakay, sagbay nagsubli kami dito Pangasinan. Tapos nagkasta ituloy mi ti agbihag na normal. Iti asawak kaya nagduwang anak mi. Manibod man idin manong saan ka numatan nga agbat-batibat, mabat-batibat ka nagpangbangot ti asawak. Kaya nga ro ti pagkasalitaan manong naming anak bet in buray sagnan kanig iti pasamak nga saan ti nga namnamain kuma mapasamak. Agyaman naklawanay itilaing mo nga nangurnos kalpasan nga inak insan keng ka dito lihana. Kantilaing mo nga nang basa nga nagtadbiyag manong. Kansapi kumata na kay bati akmin iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Nelson. Thank you mat kang ka Nelson. Thank you mat ka nagiti nagbuya. Numampay sang kominaganan. Basta nagbuya kayo. Thank you. Iti pa nagbuya yo. Ken thank you. Iti pa nang-ishare yo. Dahito nga programa.